Yes, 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 e ora a yega pa nos bai mesora den e segmento tan gusta, cual ta nos topico di awe y tambe Naila Bon Sa Kico. Laga nos bai mesora rapidamente den dje. For mi trempan ya caba masha hopi feedback a drenta riba dje, pero awor yega e momento pa nos ban Verdiep un tiki mas aden, ok? Un brasunchi pa tur esnan ku ta den sintonia atraves di nos retnan sosial, anto naturalmente esnan ku ta via di radio tambe. Laga nos drenta mesora den e topiko di awe ku ta un relashon sin intimidat por sobrebibí? Ora bo skucha e pregunta aki, bo ta sinti man'é, e e, nos a bai den un huki un tiki man'é. Skerpi ki, kon mi ta hasi? Kon mi por hasi bisa? Ki mi por bisa? Pasobra hopi bia nos tin miedu di bo sa bisa nos pareha, Ey bo sa, mi ke ekis, mi ke tal, mi ke sinti tal manera, mi gusta kiko. Pero ta hopi importante pa bo bisa bo pareha kiko bo ke. I vooral den e parti intimidat. Dikon? Pasobra imagina bo un persona ta hasiendo algu ku bo ku no ta bezig ta fulfill bo. Òf e ta. Bo ke mas, anto bo ta haña no ménos ku loke bo ta deseá. E ta bai krea un problema. Ban drenta mesora den e tópiko. Kiko ta pasa ora e kurpa t'ei, pero e kandela a disparsé? Intimidat ta mas ku solamente e parti di seksual. E ta manera nos ta konektá emoshonalmente, físikamente, spiritualmente i tambe Tur e konekshonnan ku tin rondó di esaki, anto naturalmente ku bo pareha. Pero kiko ta pasa ora e konekshon aki kuminsá vanish? Awe nos ta puntra e pregunta difísil aki, Un relashon sin intimidat por sobrebibí? Tin pareha ku ta biba manera roommates. E ta parti di kas, gastu, responsabilidat, pero loke ta trata e parti di pashon, e toke ku e deseo, bo mester e fuego ei, no t'ei. E no t'ei. Òf el a bira ménos. Pa algun hende e motibu ta kisas strès, edat, malesa òf kambio den bida. Pa otro e ta un deskonekshon emoshonal. konflikto sin solushon òf troumanan. Pero e bèrdat ta, intimidat no ta algu di luho, e ta un lifeline. Puntonan masha importante pa nos bai den dje ta tiponan di intimidat. Pasobra intimidat no ta e parti seksual so, tin hopi kos mas na e parti intimidat. Tin bia nos ta pensa ku e kos ta yega hisa buta, pero no ta esei e ta. E tin algu Mas dip ku esei, i vooral ora ta trata pa hende muhé. Hende hòmber, bosan i bana por ta un tiki mas ménos kompliká, pero un hende muhé, it takes a little work. Manera ta bisa, put your back in it, pasobra bo tin ku ègt work it pa un hende muhé sintié oké. Dus, e tipo nan di intimidatnan ku tin, laat mi delaber'é ku bo mesora, ta físiko, afekshon, seksual, E toke, emocion, e parti di bo sa sinti bo vulnerabel, cu bo por yega cerca bo partner anto yora of bis'e bo ta sinti tal manera sin cu e persona bisa bo ay ta piko e kense bo ta bin papia den mi cabes awe. Esey ta e parti cu bo por sinti bo emocionalmente vulnerabel cu bo pareha. Anto ta conta pa e nomber plus hende muhe. Spiritual. Intelektual, Konversashonnan estimulante tin bia esei tambe ta hasi kos un diki hòtjes. Tur esaki ta importante. Ora un ta fayando den esaki, e relashon generalmente ta sufri. Pakiko intimidat por disparsé? Ora tin strès, tin bia bo tin mucha den kas, ta bo ta pèrdè kreatividat, preshon di trabou, Problemanan di salú físiko òf mental, traishon òf heridanan di pasado, komunikashon òf krese na diferente direkshon, falta di esfuerso òf intenshon. E efektonan di faya den intimidat, sinti bo mes no deseá, sinti bo mes den un relashon no korekto òf ku bo no ta pas erbei, peliger pa engaño òf fantasia. Esei tambe ta uno, pasobra tin bia un hende ta cuminsa fantaseer cu por ta un pornstar, cu por ta e tin. Anto Por ta bo físiko no ta asina òf bo manera di hasi kosnan no ta asina, anto e fantasy ei por pone un turn off riba bo. Tambe por ta e kaso. Konflikto, renkor òf bo a keda será emoshonalmente. Kiko por hasi? Semper bai papia ku bo partner. Semper bai bis'el kon bo ta sinti, kiko bo ke i kiko bo no ke. Anto purba eksplorá kosnan diferente. Kòrda bon e parti íntimo ta algu ku bosnan dos mester ta konfortabel kuné. E no mester ta notisia pa públiko ifó, pero bosnan komo pareha mester ta konfortabel. Lushi ranka mi kabei, spank, whatever, grita, papia ku e kèns den mi orea, mi sa, whatever fantasy ku bo por tin. Laga e sa kiko bo ke hasi diferente, puntra kiko bo gusta, bo gusta mi hasi tal, bo gusta mi hasi tal, i bo ta evitá e ora ei pa bo no tin ku skip e parti fundamental i importante kual ta e intimidat i kòrda ku intimidat no ta solamente e parti seksual sino tur e demas pida rekisitosnan ku mi a menshoná promé. Anto, si bo ta sinti ku e ta bai òf bo no por bisa bo pareha bo mes òf bo ta sinti bèrgwensa, semper bo por usa un terapeuta òf un seksólogo tambe por yuda bo, seksólogo por yuda bo pa ku esaki. Anto e ora ei e sa presis unda e por tackle i yuda bosnan. Tin e ta bisa bo sa, mi no ke pa otro hende sa e partinan aki. Komprendibel, pero si bo tin un kòrda ku bo tin ku hasi tiki work. Paso un relashon ta trabou, ta esfuerso, ta kosnan ku bo tin ku manera ta bisa pone tur bo tur kos den dje pa bo por logr'el e kòrda bon. Tando hopi tempu ku un hende kosnan ta kuminsá bira entonig. Anto bo tin ku pensa kiko bo por hasi diferente. Pero no pa abo so sinti bon, pero pa e persona tambe sinti bon. Oh, nos a eksplorá un kos aki. Bo komprendé? Si bo tin kustumber por ta ta kamer, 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 por ta bo tin ku eksplorá otro un kosnan. No ku ta pone bo den problema. Awor mi ntende ku polis ta para hende kaminda nan straño, anto ta e show boso a tende. Mi no a manda hasi esei. Pero bo por hasi fantasiesnan, bo por hasi adventuresnan safe, leuk, un tiki ku ta pone bo adrenalina Subi un tiki, anto e ora ei pa bo hasi sierto kambio, pa tur kos no keda mesun kos. E no bira entonig, anto bo kuminsá fantaseer otro kos. Pasobra nos tin kòrda ku nos tur den nos brain, ta bisa bo mente ta kashi piká, i otro hende no sa ki bo ta pensa ei den. Anto no ta leuk pa e tampoko bo tin dòbel agenda òf bo ta fantaseer otro kos, òf bo ta kuné pero bo mente ta riba otro kos, e no ta leuk. Bo a komprondé? Dus hopi importante pa e komunikashon. Anto sòru pa bo ta hopi eerlijk ku otro. Ta bo pareha. Ta e persona ku bo mester ta honesto kuné, ta e persona ku mester sa ki bo gusta, ta e persona ku mester hasi lo mehor pa bo i abo p'e. Ta kòrè kosnan ta dos banda, no ta un banda so ku abo si ta haña loke bo ke, anto bo no ta duna loke e otro hende ta deseá. Dus laga nos wak e kosnan aki masha bon mes. Anto semper bai sostené otro. Anto tur kos trat'é ku amor. Si ora bo trat'é ku amor no tin tempu pa bo sinti malu òf sinti judgmental òf whatever. Ok? Nos esei ta loke ta trata e tópiko di awe. Ta tin un par di feedback, anto algun feedback mi no por pone komo voice paso e feedbacknan ta poko chistoso pero tambe no ta no ta klòp ku nos airtime. Bo koné? Nan ta PG-13. Pero ta tin un par di reaccion masha pret mes di algun cabayero riba e topico. Bo sa hende homber ta creativo. Laga mi bai pa e prome carta. Aha, e ta bisa lo siguiente, Amor cu diferente religion. Naila mi tin un frei cu ta di un otro religion. Nos ta stima otro hopi, pero su famia no ta acepta e relacion. E ta bai iglesia cu nan, pero mi no por bai. I semper nos ta nos mes diskutiendo tokante di fe. Ami no ke pèrdé, pero mi tambe no ke kibra mi fe. Kiko bo ta konsehá mi, Naila? Bo sa, ora nos yega na e parti di religion ku fe keseinan ta un kos fafelu. Anto, si boso ke yega na kasamentu, un hende tin ku wak den kua religion nan ta bai fit in. Bo no por ta kasá, e hende ta den un otro religion, abo den un otro. Boso tin ku bai kompilá. Ke men ta pa yega un momentu kaminda boso tin ku yega na un understanding. Religion por uni hende pero tambe e por separá. si no tin respet. Papia ku bo pareha, hopi habrí, ta splik'é kon bo ta sinti, ki bo kerensianan ta, skucha di dje, wak si por ta e por bai bo religion, abo bai esun di dje, anto wak kon bosan por meet each other halfway si bosan stima otro. Si amor ta fuerte i e respet ta presente, bosan mester por solushoná esaki. Wak ta trèf e famia, e famia no ta bai kasa ku bo ku bo partner. Kiba e famia no tin nada di bisa. Nos tin ku stòp di enfoká riba derde personanan tin ora. Focus riba bosan dos. E famianan, si e tambe ta keda bai tras di famia, e e ta hopi tristu. Paso, bo no ta bai kasa ku e famia. E famia ta bo famia sí, pero konta bo tin ku hasi bo bida. Enton si tur bia nos ta laga derde persona, famia, amigu, kende, tin koi bisa, tin un koi opiná, no ta eens. E no ta korekto. Bo mester un hende ku stima bo ta respetá bo desishon. E no mester ta di akuerdo ku bo, pero e ta respetá bo desishon. Anto e por sinti ku e tin ku dikta riba loke bo tin ku disidí. Esei no ta lifde. Esei no ta un ròl di un famia. Un ròl di un famia ta sostené e persona den bon i malu. Dus den tempu di goso i den tempu tambe di tristesa i i i kaminda e persona tin ku tuma sierto desishon. E trabou i e ròl di famia no ta pa bis'é ke tin ku hasi, ni abo. Ke men ban pone ku e famia un bandi, wak bosan relashon, wak kon bosan por figure out kon pa topa otro halfway, anto djei bosan ta sigui kana. Anto na final di kuenta dushi ta un Dios tin. Nos no tin sesenta Dios, ta un tin. Anto esei ta e loke ku e focus mester ta riba dje. Ken nos ta sirbi na final? Dus esei lo ta mi konseho pa bo. Bo fe ta bo rais, pero amor ta e flor. Dus trata di keda fiel na otro i no laga nada kibra bosan laso ni loke ku e famia ei tin di opiná. Ok, laga nos ban mesora tambe pa e di dos karta. E ta bisa lo siguiente. E ta stima mi, pero no kier un compromiso. Mi ta cu un hende pa tres aña caba, e stima mi, e ta bon cu mi, pero cada ora cu e scucha e palabra compromiso, e ta stress. E no kier ni papia di casamento, ni yega na un otro nivel. Mi ke sa si mi continua cu e relacion aki of mi pone un ultimatum. Ki bo ta bai wara enkele tres aña mas? Den tres aña e persona mester sa si ta bo ke. Un hende hòmber sa kiko e ke. Si ta kasa e ke kasa ku bo, si ta pa chele e ke bo, òf whatever. E sa kaba. Dus e sa dròmes goed unda e ta pará ku bo. Abo sa unda abo ta den e relashon? Pasobra si e no ke komprometí ku bo den tres aña huntu, kiko ta e nut di e relatsi? Unda bo san ke yega? Hende ta gewoon vrij awendia gewoon asina of tin un purpose ku e vrijmentu? Bo ta vrij un hende djis pa vrij, bo ta pèrdè bo tempu, bo ta vrij un persona pa bo yega na un level den bida kaminda bo ta kompartí bo bida kuné, segun ami. Dus, bo mester pone un ultimatum, anto si e no ke aseptá ku hey, bo ke yega na un next level ke relashon, anto e no ta pa bo, pasobra e ta riba basilá mode. Esei ta hasiendo. E ta bay sta chill ku su bida, anto strobando abo di level up i bay dilanti. Pasobra un hòmber sa kiko e ke di un muhé. No komo neta tres aña kaba. Bo sa mester a papia den pasa den diferente seisun, anto diskutí diferente tópiko. Anto kada bia bo papia di kompromiso ta stress? Kiko ta stress about? Ki pas'é? E tin un trauma, e tin un issue, e tin un miedu. Bo no tin pa babysit niun hende su su trauma ku nan miedunan. E tin ku settle ku bo ku e ke yega na un matrimonio ku bo òf e no ke. No ta eksistí meimei, ta òf e ke un kompromiso òf e no ke un kompromiso. Dus bo mester papia kuné pa bo ta duidelik. Anto si e no ke un kompromiso, òf bo ta keda den e chill mode kuné òf bo ta move on. Ok, paso e no ta bale la pena pa bo ta den un situashon kaminda bo no sa unda bo ta pará. Bo mester klarifiká kiko bo ke. Si e no por òf kier duna bo e kompromiso, e ta importante pa bo pone kosnan duidelik i kla. Si bo ta bai keda den e relashon, den e speransa, òf bo ta bai wak ku bo meresé amor i un futuro. Bo a komprondé? Dus kòrda semper ku bo tempu ta balioso i bo no por pèrdè bo tempu ku un hende ku no tin un plan ku su bida. Bo ta kòrda semper, un hende hòmber mester tin un direkshon. Ora un hende hòmber ta frei òf e ke ta den un relashon òf e ke bai kas e mester tin un direction paso nos komo hende muhé ta un incubator. Nos loke ku hende hòmber pone den nos, nos ta multiplik'é. Bo a komprondé awor si bo ta ku un hòmber ku no tin un plan, e no sa kiko ke a hasi, e no tin direkshon, bo tampoko no tin. Ta dos kos bo por hasi, òf bo ta tuma e batuta fei dje anto abo ta bisti e karson, anto e ta bai ilustrá un tiki no korekto, òf bo bo bida ta bai sin direkshon. No ta eerlijk tòg? Pens'é. Pens'é. Wak kon e asuntu ta bai, update mi kon a para i kon a sigui, mi kier sa. Mi kier sa kon a sigui ku e situashon ei. Ok, esaki tabata ta nos topiko di awe, Naila bon sa kiko, i laga mi bisa un mua brasunchi pa tur esnan ku ta den sintonia atraves di nos rednan sosial i nos a sigui na 105.5 FM. Bye bye.